Genesis bung 3. Mihing thumanlouhna. Huan Toupa Pathianin gamsa a bawl tengteng lakah gul a gitlouh pil pen a, aman numei kiangah, Pathianin huana singgah himhim na ne ding uh ahi kei, chi ahi maw, a chi hi. Numeiin gul kiangah, Chilou e, huana singgah ne thei mah ung. Himahleh huan laizanga singgah pen ahihleh Pathianin na ne ding uh ahi kei, khoih leng na khoih ding uh ahi kei, huchilouin zaw na si ding uh, chi a ka, a chi hi. Gulin numei kiangah, Si zenzen lou e, na nek ni ua pat na mit uh hong vak dia, a sia leh a pha theiin Pathian na hong bang ding uh chih Pathianin thei kilkel ei ve, a chi hi. Numeiin singgah nek theih ahi chih, mit hip tak ahi chih leh mi pilsak dinga singgah etlahhuai ahi chih a theihin a gah a lou a, a ne ta hi. A kianga om a pasal leng a pia a, aman leng a ne ta hi. A nih un a mit uh hong vak ta a, vuaktang ahih lam uh hong kithei ua, theipi nah khuikhawmin puan a kibawl tawm uhi. Toupa Pathian nitaklam ni nem a, huan a vak thawm ging a za ua, Adam leh a zi in huan a sing lakah Toupa Pathian ana kibuksan uhi. Toupa Pathianin Adam a sam a, a kiangah, Koi a om na hia? a chi hi. Aman, Huan ah na thawm ging ka za a, vuaktang ka hih ziakin ka lau a, ka na kibu ta, a chi hi. Aman, Vuaktang na hih kuan hon hilh ahia? Singgah nek louh ding ka chih ne na hita maw? a chi hi. Adamin, Hon ompih dia na hon piak numeiin singgah hon pia a, ka ne ta hi, a chi hi. Toupa Pathianin numei kiangah, Na thilhih bangchidan ahia? a chi hi. Numeiin, Gulin hon zekhem a, ka ne ta hi, a chi hi. Toupa Pathianin gul kiangah, Hichibanga na hih ziakin ganhing tengteng leh gamsa chiteng lakah hamsiat na hi tuan se dinga, bokvakin na pai gige ta dinga, na damsungin leivui na ne ta ding. Nang leh numei ka hon kidousak dinga, na suante leh a suante leng ka kidousak lai ding. Huaiin na lutang a sidupsak dinga, nang a khetul na sidupsak ding, a chi hi. Numei kiangah, Na haksatna leh na naupaina nakpiin ka pungsak dinga, haksa takin tate na nei ding. Huan na lunggulh na pasal a ahi ding a, aman na tungah thu a nei ding, a chi hi. Adam kiangah, Na zi thu na man a, singgah na ne ding ahi kei chi a ka hon thupiak na nek ziakin, nang ziakin leitung hamsiatin a om ta. Na damsung tengin gimtaka semin a gah na ne ta ding. Ling leh louhing neite leng a hon omsak dinga, lei a anteh na ne ta ding hi. Lei a na kik nawn masiah na mai a khoh luang puapua in an na ne ta ding. Lei apan lakkhiak na hi, leivui na hi a, leivui ah na kik nawn ding, a chi hi. Adamin a zi mihing tengteng nu ahih ziakin a min Evi a sa hi. Toupa Pathianin Adam ading leh a zi adingin savun puannak tual bawlsakin a silhsak hi. Huan akipan Adam leh Evi hawlkhiakna. Toupa Pathianin, Ngai un, mihingin a sia leh a pha theiin eite bang a hong hita. Tuin a khut ua sawkin hinna singgah lou a nein tangtawnin a hing kha ding uh, a chi hi. Huaiziakin Toupa Pathianin amah a lakkhiakna leilet dingin Adam huan akipan a hawlkhe ta a, mihingte a delhkhe ta hi. Hinna sing lampi veng dingin Eden huan suahlam pangah cherubte leh mei namsau kilek zualzual a omsak ta hi.